Conor Roberts i dod yn bell o'i gol i gymryd y gic yma. Allan i'r chwith mae'n mynd i Matty Jones. Jones rwan ar groesiad yn ddim tuag at y postyn pella. Arbenniad o di mewn gan Sa Clark. Nash a bas ymlaen. Groesiad ddim tuag at y postyn pella. Sean Evans yn dod i mewn ond yn cael ei ffenio allan. Golofa mae'r ergyd syth off Coughlin. Pickett, Letraws, chwilio am Osian Evans, ochr bell o'r cae. Evans dan bwysau. Ennill y meddiant, mae'n dda. Gossett yn cael cae bron a torri drwodd. Mae Clark Bale yn disgyn rhydd. Yn y cwrt cosbi, yr ergyd yn mewn gan Osian Evans. Yr ymosodwr ifanc lleol o Gynarfon yn sgorio i gol gyntaf erioed yn uwch gynghrair Cymru. Bale yn disgyn yn garedig i Evans. Fo nath y gwaith cael barhau i gychwyn y symudiad yn y gornel. Dilyn i bas i mewn. Mae'r Bale wedyn yn cael ei tharannu hi bei Cochlin. Fagliad o fanna. Clark, groeso'n dod i mewn. Evans. Mae'r gyd fflachu bio'r postyn. Scott Cochlin yn poeni am hwnna. Yn chwip o ergyd. Evans. Chislovic, mae'n disgyn i Chislovic ar y foli arbediad o didog gan Cochlin, ond Sa Clark yno i fwydo'r briwsion i gefn yr hwyd. Yn bas letos wych gan Evans yn y lle cyntaf. Chislovic dod arbediad wych oddi ar Cochlin, ond yn anffodus iddo fo i dalcan Sa Clark ar athi. Jason Lewis di ffeiri esgyll. Bas allan i Matty Jones, goroesiad ddyfn iawn. Mynd yn ôl wedyn ar y foli. Ie, no, Sean Evans. Yn chlirio. Gan Trefeli, mae Dan John ar ras rwan. Tuag at y cwrt cosbi, mae'n gyflymder yn goesa'r ymosodwr. Gynt o Hwlffordd, Dan John ar ergyd, tar o trawst. I gyflymder, da fo heibio i Nash. Torri mewn ar ei droed de, codi'r bel heibio i Conor Roberts. Ond yn anffodus i fo a Trefelin i ergyd ond taranu'n erbyn y trawst. Owen, mewn na hi, at y postyn pella, beniad nôl ar draws y gol, cael ei chlirio gan Pickett oddi ar y llinell. Mae dau gyfle rwan i Trefelin o fewn y 5 munud dwytha. Beniad allan gan Trefelin. Tacla. Sotliad bron at dwyllo fe un. Georgievski rwan. I'r gyn dod i mewn. Bediad da gan Conor Roberts. Gormod o le lan lawar yn y fan yna. Callum Saunders. Mae'n cynnig. Dyna ni, mae'r dyfarnwr angen mynd i'r monitor ochr bella'r cae. Felly, mi gawn ni weld rwan be fydd y penderfyniad. Mynd i boced mae o. Cerdyn coch i'r capten Jordan Davies. Mae'n mynd o ddrwg i waith i'r tîm cartra.